Cuma bawa apo? Bawa celurit. Celurit ya? Iya. Pan, kito sebagai apo waktu itu? Kejadian? Kejadian, Pak. Oh. Kito bawa apo? Bawa celurit. Celurit ya? Iya. Cak mano mako kito biso ngandun ke sano tu, cak mano cerito? Gara-gara ponakan tadi nelpon. Siapo ponakan? Juwita. Ngapo dio nelpon? Dio nelpon, kato dio dicadang oleh korban. Itu kapan itu? 2 hari. Ya, sebelum kejadian itu. Kejadian itu sekitar jam berapo? Jam 11, 11-an. Jam 11-an ya? Kamu ketemu, pacak ketemu korban tu? Mau? Aku nak ke rumah adik ipar. Memang, tapi lah bawa celurit kamu tu posisi? Iyo. Memang diniatkan berarti ya? Dak katik niat. Celurit tu kamu bawa untuk apo kalau dak niat? Untuk lindung diri be, namanya di kampung wong. Jago-jago. Jago-jago. Itu kakak kau tu bawa senjato jugo kan? Iyo. Sudah itu kamu ketemu tu? Ketemu tu, yo, aku tu bukan ngomong samo kakak aku, kakak aku nyemput Juwita, ya, aku Juwita tu dicegat oleh Lim. Biar aku be, aku kan nyemputnyo kan. Nah, dak tahu kakak aku tu tiba-tiba nyusul. Dak tahu aku kan. Tapi kamu barengan waktu datang berempat itu? Idak, aku duluan. Kau dengan siapo? Aku samo-samo Mangmu. Samo siapo? Mangmu. Yang satu lagi tu ya? Iya, yang kecil, aku tua itu. Hah. Iya. Itu kau ajak, cak mano kau ajak dio? Kau ajak, "Mang, gewang aku, Mang," ya aku jemput ponakan aku, Mang, ya, Mang. Dia tahu dia anu wong. Hah? Untuk ponakan aku dia anu wong. Iya, dicegat wong, ya aku kan. Jelas tu, iya. Dia ngerewangi. Iya. Tidak, kau tu pertamo awalnyo tu nak jemput bae apo memang lah niat itu? Oh, kan, nyemput bae itu. Oleh namanya kampung kan, dia jago bawaan. Oleh dia lah pernah ngancam ibu aku tu. Idak, kau kenal tak samo korban tu? Amun korban tu idak kenal. Tahu tapi. Tapi tahu nyo di foto kan. Oh, idak kenal kau dengan korban tu? Idak. Cuma tahu rainyo bae. Tahu rainyo bae. Yang kenal dengan korban tu Denny? Denny tu dak tahu jugo kenal lebih samo Denny tu. Masalahnya yang pertama kenal dengan korban itu gara-gara kakak aku jugo yang ngadu utang itu. Kakak kau yang punya utang itu? Iya, EN, yang kenalnya sama dia. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.